Ахәыҷқәа ргәы бзиазар, амилаҭ ргәы бзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аҳәынҭқарра аԥеиԥшдара рнапы иануп азы. Аԥсны ахәыҷқәа апрофилактикатә медицинатә гәаҭарақәа рхысра иалагеит жәабран 12 рзы, иагьымҩаԥысуан лаҵара 23-нӡа. Ари аамҭа иалагӡаны ргәабзиара гәаҭан 27 000-ҩык ахәыҷқәа, урҭ ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, аколлеџьқәа, аинтернатқәа рааӡамҭацәа роуп. Урыстәылатәи аҳақьымцәеи аԥсуа ҳақьымцәеи рҳәоу еиқәыршәаны адиспансеризациа еицынарыгӡон. 4000-ҩык иреиҳаны игәаҳҭеит. Ахәыҷқәа згәы бзиамызгьы рацәаны иалаҳкааит, аҳақьымцәа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Анацәа иззымдырқәозгьы даара ирацәан. Уажәы рызынтәыкгьы ахәшәтәырқәа рышҟа идәықәҵахьеит, нас аиҳабцәа еилацәажәаны, Москва ицаз ыҟоуп, Ростов ицаз ыҟоуп. Акардиограмма ҭызхуаз ыҟан, итәаны изыҩуаз, урҭ хазын. Фҩык ҳарҭ Гәдоуҭа абригадаҿы фҩык ҳаҟан. Ашьа згоз ыҟан, ҳарҭ ҩыџьа акардиограмма ҭықәаҳхәон. Актәи агәыԥ иҟазгьы, аҩбатәигьы цәгьала пату еиқәҵаны аус еицаҳуеит ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Даргьы убасҵәҟьа ргәы иахәаны ицеит рзынтәык. Ахәыҷбаҳчахь иныҟәоз ахәыҷқәагьы ршьа ҳгон, насгьы ашкол ахь иныҟәозгьы ршьа ҳгон. Агород аҿы акәымкәа, ақыҭақәа рахьгьы ҳцон. Згәы ҽеим ахәыҷқәа рацәан ақыҭақәа рҿы аврачцәа рахь ирызнамгоз, даара ргәы иахәеит зегьы, абриаҟара аиҿкаара ахьыҟаз. Ҽнак 165 хәыҷқәа рҟынӡа ҳгон. Адиспансеризациа ахьынӡамҩаԥысуаз аус руан Урыстәылантәи иааз аҳақьымцәа рбригадақәа ԥшьба, ҽнак иалагӡаны 1200 рҟынӡа алабораториатә ҭҵаарақәа мҩаԥыргон. Аҭыԥантәи аҳақьымцәагьы урҭ рус еиҵадырхомызт. Хотим поблагодарить наших коллег, которые принимали участие в первом этапе диспансеризации. Вы знаете, врачи уехали, мы их также поблагодарили. Сегодня настала очередь наших абхазских коллег, которые провели колоссальную работу, которые помогли нашим детишкам, брали кровь, все необходимые делали исследования, помогали нашим коллегам. И мы хотим сегодня вас, как говорится, наградить благодарственными письмами, сказать вам слова благодарности. Огромное вам человеческое спасибо за ваш труд. Это действительно впервые в истории Республики Абхазия практически 27 тысяч детишек было осмотрено по всем районам Абхазии. И они сегодня получают ту необходимую медицинскую помощь, в которой они нуждались. Мы, наверное, впервые принимали участие в такой масштабной диспансеризации со стороны организаторов, с российской стороны привозили сюда врачей, но совершенно точно и однозначно без вас это всё было бы невозможно. Мы сейчас общаемся с детками и с родителями детей, которые уже выехали в те или иные федеральные центры, и они говорят о том, что мы, оказывается, жили там с заболеванием, не знали там ту или иную причину наших недугов, достаточно редкие иногда бывают заболевания, да. Да, они, может быть, не лечатся, но мы теперь знаем, как с этим жить. Ребёнок полноценно, комфортно вливается в свою среду, и это результат всего того, что мы с вами делали, это очень большого стоит. Вот за каждого такого ребёнка я вам хочу сказать спасибо. Огромное спасибо Министерству здравоохранения, потому что выдержать в таком темпе это всё организационно тоже очень и очень сложно. Адиспансеризациа мҩаԥысуан Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчара аминистррақәеи, ҳтәыла аҵара аминистрреи, Урыстәыла зегьтәи ауаажәларратә еиҿкаара Народный фронт за Россию русеицура иабзоураны. Мы собрались здесь, чтобы выразить глубокую признательность и благодарность медицинским работникам Абхазии, которые совместно с российскими коллегами, уже господин министр об этом говорил, проводили профилактические медицинские осмотры детей республики в период с февраля по май 2025 года. Большое спасибо вам за труд, за преданность делу. Мне кажется, вы настоящий герой нашего времени, который каждый день стоит на страже здоровья и жизни людей. Ахәыҷқәа рдиспансеризациа иалахәыз 160-ҩык аԥсуа ҳақьымцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьоуп, гәыԥҩык амедалқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.